Des is an study as skebawa by the W.D. Frazee, August 10, 1976, and the title is Criticism. Unser story start mit Luke chapter 6. Ma hen oft gheert un glese, as ma Zeit nemme sette jeder Dag fa gucke into de Lewe von Jesus un sei teachings her, grad wie es gewe is zu uns in de record von sei Lewe durch de Erd. Was fa an schee Ding is es, as in Matthew, Mark, Luke un John hen mir an picture von Jesus. Wann mir die pages uffmache, kenne mir unser Platz nemme mit sei disciples un hin Herr schwätze zu uns un hin Herr schwätze zu sie un zu de multitude. Wer ever zu mich kommt un mei sayings heert un sie aa dut, ich zell eich weise, wer er is wie. Er is wie an Mann, as an Haus gebaut hat un tief gegrawe hat un hat de foundation uff an Stee gelegt. Un wann de flood ruffkumme is, hat de Strom vehemently uff sell Haus gekloppt un hat's net schittle kenne, because es war gebaut uff an Stee. Awer apper as heert un dut's net, is wie an Mann, as an Haus ohne an foundation gebaut hat uff de Erd. De Strom hat noch vehemently dort widder gekloppt un es is gradewegs nunnergfalle. Un de ruin von sell Haus war groß. Luke 6:47 to 49. Paar Mile von de Eden Valley Institution in de groß Thompson Canyon hat an bitter tragedy ghappen. An schwerer Räa in de Rocky Mountains hat an großer Strom von Wasser nunner de groß Thompson River, de groß Thompson Canyon gschickt. In deel Plätz war de Wasser an 10 Fuß hohe Wand. De Wasser war just stark runnerkumme. Es hat de Leit surprised un lot Leit, as in camp war, even as dort in Wüne war, dort nächst an selle River, war numme unawares. At least 88 Leit sin umkumme un deel Leit war noch missing. Es war declared wie an disaster area by the federal government. Troops war neigschickt fa looting prevente. Es war an großer disaster. Jesus hat uns gsaat, wo mir baue selle. Es sin deel scheene spots dort drunner bei selle River, as trischich de Canyon Wände lauft. Month after month and year after year is es safe, awer des Mol war's net safe. Jesus hat gsaat, wann du really safe sei witt, bau uff de Stee. Geh hoch nuch un bau uff de Stee. Les de comment uff sell Buch Thoughts from the Mount of Blessing, page 148. Wer sagt Jesus, as de Mann is, as uff de Stee baue dut? Seller person, as sei sayings heert un was noch, un sie aa nochgeht. Un wer is de person, as uff de Erd oder de Sand baut? Er heert sie, awer dut nix dawege. In was fa Weg sin die zwee Sorte von Leit gleiche? All zwee sin an Heer. Sie sin net, so is er net an Schwätze wege de unglaubliche Leit. Er is an Schwätze wege de Leit, as sei Wort heere dien. Awer deel Leit dien's aa ins Lewe bringe. Un selle Leit sin de rock builders. Sie sin an Bau fa de Storm. Es is an großer Storm von uns in die Welt, in die Gmee, unser Gmee, Briedre un Schwestre. Es is possible fa ready sei fa was von uns is. Now gehn ma zu Matthew chapter 9 un starte mit verse 9. Jesus is vorbei de Internal Revenue Office gloffe, un wer hot er gsehne dort? De Matthew. Er hot gsat: Matthew, ich brauch dich, kumm mit mich. Un sell so, was de Matthew gedu hot. Er hot sei government job verlosse un is eens von Christus sei disciples war. De Matthew war so happy iwwer des, as er en Party gmacht hot for des celebrate. Imagine en Party hawe, for en celebration hawe, as er sei Job mit de government en verlosse is. Mir wisse net, eb enigs von sei coworkers ihn gfrogt hen, was for en raise er kriet hot in sei neier Job. Awer er war so happy for mit Jesus sei. Un en lot von sei friends, die publicans un annere baddie characters, were dort dabei. Verse 11 sagt, un wann die Pharisees gsehne hen, hen se gsat zu sei disciples: For was dut eier Master esse mit publicans un sinners? Matthew 9:11. Mit wer wor se en fault finne mit? Mit Jesus. Wer wor en fault finne mit ihn? Die Pharisees. Se wor en fault finne mit Jesus. Wer hen se's gsat zu? Sei disciples. Na gehn ma niwwer zu Matthew 12, verses 1 and 2. An selle Zeit is Jesus dorch de Welschken gange uch de Sabbathtag. Un sei disciples wor hungrig un hen gstatt die Welschken kowe picke un se esse. Awer wann die Pharisees sell gsehne hen, hen se gsat zu ihn: Guck mol, dei disciples sin eppes an due uch de Sabbath Day, es net erlaubt is. Matthew 12:1 to 2. Wer wor an criticized war? Die disciples. Wer wor an criticize? Die Pharisees. Mit wer hen se gschwätzt? Mit Jesus. Is sell net interesting? Die Pharisees wor really helpful, gell? Se wor really en bewiere Sache improve, gell? Se wor definitely watchful. Se hen net en Ding iwwergeguckt. Awer wann se Jesus gsehne hen eppes due, as se criticize hen kenne, instead von schwätze zu ihn, hen se gschwätzt zu wer? Sei disciples. Un wann sei disciples eppes gedue hen, as se gmeent hen, as se kennde fault finne mit, mit wer hen se gschwätzt? Mit Jesus. In Desire of Ages, page 275, sagt's, es war ihr policy for Christus accuse zu die disciples un die disciples zu Christus. Se hen ihr arrows anegem, wu's most likely war for weh due. Des is de Weg, as de Satan gschafft hot ever since the rebellion in de Himmel. Un alle app, as probiert discord un separation cause, is gedriwwe by sei spirit. Desire of Ages, page 275. Notice die Pharisees ihr apparent conscientiousness un critical fault-finding. Un notice the symptom von sell. Wann Jesus, de leader, eppes an due is, as ma criticize kann, sagt die disciples. Wann die disciples eppes an due sin, as ma criticize kann, complain zu Jesus wegs. Wu hot des alles en Start kriegt? Bei de Satan. Es hot net gstart mit die Pharisees. Oh nee. Es war schon 4000 Johr alt, wann se noch kumme sin. Der method war schon oft gused gewest iwwer die Johr. Complain zu de leader wege die disciples ihr mistakes, real oder imaginary. Complain zu de disciples wege die leaders ihr mistakes, real oder imaginary. Was for en method is sell? Es is de Satan sei method. Wann appa net zu en dicker shield uchdue dut, zählt eens von de Lord sei arrows vielleicht in sei Hatz pierce, wann mir weiter angehn in der study. Sell wär eppes for thankful sei davor. Wär's net, friends? Es wär eppes for thankful sei davor. After all, mir kumme zu en meeting wie des for eppes lerne, dien ma net? Ja, for sure. Oh, sagt appa, awer ich will Sache improve. Sell is, was de Lucifer gsat hot 6000 Johr trick in de Himmel. Un weescht du, er is a-aist an selding ganga so earnestly and so apparently sincerely as ahot watsfa proportion convinced? One third. Sel hot ka-proved as ah at least eppas kat hot, gell? Friends, lasset mich eich eppas froa. Wan de Lucifer sella idea verkaufe hot kenne zu one third von die angels grad dat in de Himmel, denkst du, es sel kennt aa do uch de Erd hapne? Ja, es kennt. Un wan er sel due hot kenne in en Platz es perfect woa, denkst net, es er aa en opportunity hot for sel due in en Platz es net perfect is? Ja, so is es. Aber sel macht's net enich besser. Was kenne mir due dewege? Well, ich zell eich sauer, was mir due kenne dewege, friends. Mir kenne due, was Jesus gedue hot. Er hot nie net de criticism von andre Leit gech sei disciples glosst anyhow wedge created trische hien un sei helpers. Nie net. Er hot sei eigne gliebt, as in die Welt woa, un hot sie gliebt bis as End. John 13, verse 1. Er will habe, as mir aa sin wie sel mitenanner. In die audi Doa uch die prairies, wan die buffaloes geroamt hen iwwer die große areas, sin die wolves epmals kumme. Un of course woa sie en Brevier eppes krie for esse. Sie hen deel Fleesch welle. Sie hen net gederd eens von selle audi buffalo Bulle mit große horns tackle. Aber wan sie en Hamli finne hen kenne, hen sie a Hold kriegt von so Hamli. Aber weescht du, was selle buffaloes gedue hen, en herd von selle buffaloes? Sie hen en circle geformt. Sie hen all die Mams un die Hamlin inside sella circle gedue. Un not selle Bulle mit ihr große, buschige Käpp un ihr große horns hen vonnenass geguckt un de nächst Bull woa teit wedder een un de nächst one woa teit wedder een, grad wie sel de ganz Weg rum de circle. Un selle wolves sin iwwer un iwwer rum sella circle gloffe. Aber es woa ken Platz, wo sie neibreche hätte kenne. Sie hen net gederd zunächst kumme zu eens von selle Bulle. Sie hätte nächst en Horn derch sie kriegt. My friends, mir misse lanne for zammerkumme nächst zuenanner. Die Ellen White hot gschriwwe, es gibt ken encouragement in unbelief. De Har dut sei Grace un sei Macht iwwer un iwwer manifeste. Un des set uns lanne, as es immer profitable is in all die circumstances for Glaube cherishe, for schwätze iwwer de Glaube un for de Glaube nochgehe. Mir sette net unser Hatze un unser Händ losse schwach ware bei die suggestions von suspicious minds, erlaube for de Same von doubt un distrust in unser Hatze planze. SDA Bible Commentary, Volume 7, page 928. Lass mich na schwätze zu unser leaders. Lasset net de Feind Same von suspicion un doubt un distrust planze in eier minds wech die helpers. Dient sich net. Na well ich schwätze zu die helpers. Lasset net de Feind Same von suspicion un doubt un distrust planze in eier minds. Dient net. Ihr sehnet de game von die Pharisees, dient ihr net? Selfst aa noch de game heitzudags. Remember, die Pharisees hen gmeent, dass sie besser wär as andre Leit, un sie hen sure mache welle, Sache recht gedu wor. Sie wor so careful, as sie hätte probably exactly sage kenne, was die List is von was fruits sin un was vegetables sin, wann sie noch en Lewe wär heit noch. Sie hätte die List ganz ready. Jeder von sie hätte vielleicht net the same List, aber sel dät ken difference mache. Dear friends, mir welle net unser carefulness un unser conscientiousness erlaube for uns critical mache von andre Leit uch anyhow point, including medical practice, sanitarium Arwet, medical missionary Arwet, Christian education, health reform, dress reform, Sabbath keeping un any ebbes schunsch. And especially wann sou de Form nemt vun zu en Leader gehe un complaine wech die Helpers, oder zu die Helpers gehe un complaine wech die Leaders. Wer hot sou gedu? Die Pharisees. Un wer hot sie kriegt fa sou acte? De Satan. Un wu hot er sella Business gstart? In de Himmel. Er is sou an due ever since. Dir hent vielleicht the saying gheat, running off like water off a duck's back. Dear friends, ich will en Duck sei, wann's kummt zu sou Sache. Ich will gut equipped sei mit de Eo vun Liewe, so's wann de Rea vun fault finding un criticism kummt, s'd simply ablaufe. Un do is en Secret. De meh as dei Attitude sou is, de wenniger as du sou Stoff herzauscht. 'S is net possible fa guarantee, as ma not gar nix meh herzaut, awer sou is es. Uf die anner Hand, de meh as de Feind seht, as dei Ohr uch sin zu criticism, whether vun selle as dich en Helfer sin oder selle as du en Helfer bischt, de meh as dei Ohr open sin zu criticisms un pious suggestions un even suggestions, wech wie apper schunscht eppes different due sett, de meh as du herzauscht vun sou Sache. Mir welle Confidence hawe in Jesus un unsere Brieder, denksch net? Mir welle glaawe, as die Brieder uns liewe dien. Un 's wär net schee, wann apper sella Confidence in unser Hatz wegnemme dät. Apper sagt vielleicht, well, not zauscht vielleicht deceived war. Un sou is true. Awer denk mol an des, es wär besser en paar Mol deceived sei, as die Brieder mich liewe, as es wär fa de anner Weg rum en Blessing verfehle un suspicious sei vun apper, as mich actually arig. Awer denk mol an des. Es wär besser en paar Mol deceived sei, as die Brieder mich liewe, as es wär fa de anner Weg rum en Blessing verfehle un suspicious sei, wann apper mich actually really arig gleiche dut in reality. Was denkscht? Oh ja, Gott kann Acht gewwe uch uns, denkscht net? Die Ellen White hot gschriwwe, mir selle net unser Hatze un unser Händ losse schwach warre bei die Suggestions vun suspicious Minds, erlaube, fa de Same vun Doubt un Distrust in unser Hatze planze. Apper sagt vielleicht, sou woa ich Mensch gwest, un sou is recht. Mir sette es noch emol lese. Es sin deel vun die Schreiner ihr Neckel es derchkumme kenne mit e Glopp uch de Kopp. Awer mit der Nackel nemmt's wenig meh. Na, wu hen mir gstart ghatte? Wu selle mir baue? Uch de Stee. Un net uch was? Net uch de Sand oder die Erd. Un seller Person, as uch de Stee baut, dut was? Er heert, was Jesus sagt, un not was? Er dut's. So heit, wann mir de Storm vun de Future an face sin, de Storm vun Strife, die Floods vun Wrath un Violence, dann zähle mir aas die Lowlands gehe. Mir zähle baue uch de Stee. De Stee vun Liewe, de Stee vun due, was Jesus sagt. De Stee vun Glaawe in Gott un sei Gmee. De Stee vun Confidence hawe inenanner. Remember, sou meent net, as mir meene, as Leit infallible sin, as sie kenn Mistakes mache kennte. Jesus hot selle 12 Männer gnumme, as voll wor vun Mistakes, un hot sie finally gebrunge zu en Platz, wu sie de Fullness vun de Heilig Geist krie hen kenne. Un friends, wann mir focus uch Jesus, zält er uns Confidence gewwe, as er aa heit noch deel Leit an develop is, so sie aa de Fullness vun de Heilig Geist krie kenne. Welle mir net aa en Part hawe in die Arwet?